Пу аймах ӧңніг тура «Огонёк» олған садының пір чардығы полча. Аны ирткен чылда нинҷе тіл ай аразында пӱдір салғаннар. Че тоғынысхан ол пӱӱл пастағы сентябрьдең сығара ла. Пеер 4-5 частығ оолағас-хызыҷахтар чӧрчелер. Ирткен чылда «Огонёк» олған садында прай 75 пала саналған, сағам 107 иркеҷекке орын табылған. Наа группаның палалары пеер чӧрер алнында прайзы даа ибде одырған полған. Че олған садының чуртазына табырах кӧнік парыбысханға тӧӧйлер. Воспитательні паза тоғынҷыларны уғаа ситке писчелер, амыр, хыйғаҷах иркеҷектер. Улуғларның алнында амды аймах пӧгіннер турча, че ӧӧнінде полған на паланы школа тимнеп саларға. Требование тіп сандых садикта, школада уғаа улуғ. Аннаңар іҷелер полыспаза, піс тоже пірдее пір уровеньде полабыс. Аннаңар піс ӱгретчебіс оларны, палаларны, и іҷелерібісті тоже ӱгретчебіс, потому что оларға сағыстарын надо, ну, кирерге кирек ниме. Ну, олар ӱгретпезелер, пістің кӱзібіс тоже хайди прай толдырып полбас. Наа олған сады амғы тусха килістіре оңдайларҷа тимнелген. Чап-чарых, наа мебель турча, тиріглер алылғанох. Олғаннарның иң хынған орыннарының пірсі ойнаҷахтар пулуңазы полча. Анаң пасха спортха паза чайаачы кирекке хайығ айландырарға кӱстенчелер педагогтар. Хаҷан пістің мында музыкальный зал и физкультурный зал пар, пістің, піске ниик, конечно, тоғынарға, потому что піс группада ол занятиелерні иртірбинчебіс, а пеер килчебіс, мында палаларға хынығ, мында телевизор піске турғыс пиргеннер, и мында піс музыкальный занятиелерні и физкультурный занятиелерні кӱстенчебіс музыкальный сопровождениенең хада иртірерге. Асхыс посёлокта школа чӧргелік палаларның ікі ӱгредіг учреждениезі тоғынча. Пу группа азылғаннаң олған садтарынзар тез хызырыл парған. Че ибде одырчатхан палалар ам даа пар. Пір саринаң анзы республиканың кічіг чуртағҷылар саны ӧсчеткенін таныхтапча. Анзы уғаа ӧріндірче.